tej rau koj pom tas peb mas ob tug plaub na. Txhob poob siab na, hnub twg pab paub huab muaj tij muaj koob nrauj kiag kuv coj koj los yuav kiag tij muaj koob. Hais no xwb txhob poob hab chim. Ab mas tas koj coj los yuav, koj coj los yuav tij muaj koob los koj coj los yuav koj na, hais rau koj na. Twb yog nrauj, twb yog nrauj. Tab tij muaj koob tsis laib ib qho khoom li, tij muaj koob tsis kam nrauj. Tij muaj koob tsis laib khoom li xwb. Laib nrauj ntev. Paub los txhob poob huab tham. Tsho loj las nqa ne. Peb dag, yog poj niam chim poj niam khiav yog. Es hlob pob loj nram koj yog poj niam na. Yog pob loj nyob nram koj ces tsis raws, pob loj poj niam ib tau raws lawm. Koj hais li ko tij muaj koob kev cia siab tag nrho. Es koj xav tias koj tsis yuav txiv, tij muaj koob kev cia siab tag nrho. Niam yau, kuv qhia neb tias neb xu niam yau, neb xu kom neb tus txiv niam yau xwb na, ob qho no na. Xu ua niam yau ces tij muaj koob, yog koj xav kiag li kuv lub siab xav lawm ntag. Koj tag kis kuv tuaj tim koj tsev na. Muab koj rau xov tooj tam sim no kuv sob. Muab kev nyuaj siab kuv rau sab laj ntawd koj lawm. Ua cas tij muaj koob nyuam qhuav tsav tsheb dhau plev xwb tseeb tas lawm tes tes xoo rau Maiv Neeb lawm. Tag kis qhov ya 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 tuaj rau Maiv Neeb. Yog koj muab koj lub hlwb ntawm koj xiaj rau mus koom lub los yog. Nkawd muab qhov tiag los hais thiab na. Xiaj nais fais. Pab paub huab pib npau taws, pab paub huab pib npau taws. Tij Muaj Koob, yuav tsum qhoo xav tim kom nyob twj ywm. Koj tias tam sim no npawg Thaiv tab tom tshum xwb, yuav tsum qhoo xav tim kom nyob twj ywm. Tam sim no npawg Thaiv tab tom tshum kom ua lom zem xwb, yuav tsum qhoo xav tim kom nyob twj ywm. Tab sis mas qhov tseeb tiag ob tug yeej muaj ob tug, ob tug yeej sib paub ob tug lub siab lawm. Kuv xav qhia rau koj los lawm ntev lawm. Koob tu siab xwb. Hnub no kuv thiaj lam ua txuj pem, yog koj ntse koj txiav raug, koj ntse tsis ntse kav liam koj na. Koj ntse koj ntse, koj ruam koj ruam. Kuv twb qhia mus no koj ntse tsis raug kav liam koj na. Zoo zoo li lej. Yog ob tug tom qab koj mus txiav tus tom ntej. Koj hais hluas nkauj tawm tawm kws. Yog li ntawd mas ib tug mus txog tsev mas nyab Muaj Koob, yog ntsiab rawv Muaj Koob hauv siab tsis tso li yog. Hluas nkauj zoo nkauj npaum no ntsiab tsaug ces yuav kiag tus tom no. Tham twb tau tham mus no xyoo tsis ntshai li na. Xiam lav tuaj, yuav tau hav puas tau hav tsis neej yog. Koj xav tias koj ua zoo pab puab tab sis tshuav Maiv Neeb chim lawm. Koj muab nrau npaum koj ces nws yeej tib nkaus kawg tib nkaus ntsaj li no ho. Dab neeg nyuam qhuav yuav kiag poj niam xwb koj twb nug kiag Maiv Neeb tus npawg, kuv yog tus muab thawj thawj tug rau koj ntag ne. Coj mus koob. Mas nws koj xob los nkag. Li cas na? Koj txhawj npag koj hu rau Maiv Neeb, koj muaj poj niam Maiv Neeb tsis kam tham koj, koj twb tias koj tsis muaj lawm ne. Tij Muaj Koob, Tij Muaj Koob, koj yuav tsum no, koj yuav tsum no ua lawv kiag no npawg Thaiv thiab os. Npawg Thaiv hais tas mas koj tseem yog kiag yog kiag yog kiag mas thiaj li. Txhawj npag koj tias koj muaj poj niam, Maiv Neeb tias koj muaj poj niam tsis kam tham, koj twb kom kuv nrog koj dag tias tsis muaj ne. Koj tias koj poj teb chaws mas xav tuag lawm. Koj tsum tias yog kawg thaum ntawd kuv hais koj, koj pab kuv kawg koj tsum ua kiag no thiaj tiag. Tsis dag. Thaum ntawd Maiv Neeb kam tham kuv kuj tsis qhia koj li os. Kuv xav khib rau mus na. Koj mus tag mus muab koj thuav xwb na. Maiv Neeb pab tib xej kuv na. Tau muab koj thuav na. Thaum ntawd Maiv Neeb kam tham kuv, koj tham Maiv Neeb kam tham kuv na. Yog. Hnub no kuv ua tsis tshaj plaws, mas neb tias kuv tsis muaj tsev, koj thiaj muaj tsev. Kuv twb hais kiag tias koj lub tsev poj Huab twb yuav au lawm no mas neb tias koj twb hais rau poj Huab tias poj Huab twb nrauj koj tag mas tsev koj lab tas nrho li lawm. Nyias taub kev lawm ne, neb tsum rau kuv qhia hnub hnub tsuj muab neb tom kev neb los nug tas na. Ua muaj ib tug tawm tuaj thiab os, muaj ib lub npe tawm tuaj thiab os. Peb ces hais ncaj qha. Mas poob qhov ncauj los lawm. Twb yog nuj tias kom wb tham wb ntxias mas neb thiaj tso nuj. Tsis ntxias mas neb ces mas neb tsis tso nuj, nuj tsis laib mus yuav tus pem. Ua ib qham thiaj ntxias mas neb thiaj quav quav thiaj muaj koob. Thaum ntawd koj poob 500 dollar xyov koj poob li cas. Kuv tsis paub koj, koj tias 500 dollar. Lub hab qhov laus ces koj puas tseem nco Maiv Neeg? Mas neb them nyiaj neb pw mab phav si thaum. Tsis nqa nyiaj mus yog. Thaum ntawd koj txais kuv 200 ntxiv koj 300, 500. 200 dawb tsis nyiaj qab ntev. Tej muab tseeb yog. Nus haus nus mus xwb los cas tsis nco qab li na. Ces lub sij hawm no tag kuv zoo nkaus twb muaj koob los yog tus neeg zoo nkauj nyob ntawd lawv tsis hais lus li os. Khwv na, khwv na yog. Ntau cas lawv paub tsis pw thiab. Kom lawv thiaj tias yuav tus neeg xub phaj thiab, neeb ntseg tau. Tus no lus tsawg mas tej zaum yus tau yog hlub yus. Npab, poj Huab hmo no, thaum ub koj hu phob xwb cas hmo no koj hu muaj koob lawm? Los, koj tsis hu muaj koob txwm tshav los, koj hu phob cas hmo no koj hu muaj koob lawm? Tau twb muaj koob ho ua ib siab tham Maiv Neeg los koj hu li koj tiag. Lub sij hawm thaum neb nyob li mas koj hu tias phob phob, muaj neeg coob mas koj tias muaj koob, koj tias muaj koob tu siab nrho tham tus tshiab. Koj paub tias Maiv Neeg niaj hnub no nyob ua ke Maiv Neeg tseem muab tib muaj koob hu phob tau na. Qhov no nkawd tsis muaj me nyuam ua ke twb hu tau phob na. Pom Messi los, pom Messi los. Koj tsis pom Messi nkawd pom. Lub ntuj tas li no Messi tseem muab tsis hu phob liab, pob ntseg tseem liab thiab hos. Messi nkawd pom. Laij xub. Maj kuv lub lawm.